Bisingo sikha bebosta kaham wng tongwi sao, naigo bo sorkar, oro bo sorkar hwnwi. Chwng sao, ang oro ADC ni CM condition naidi. Janala tongkhe dogar kwrwi, dogar tongkhe bench kwrwi, bench tongkhe latrine kwrwi. Midday kaham khe charwjakya. Chini chwrairokno omo hai khe bonchito khaiwi tongo. Chwng omo hai kok sa hai khe ugrobadi hwnjago. Omo hai kok sa hai khe atongkbadi hwnjago. Chwng omo hai sa hai khe communal hwnjago. Chwng chini odhikar ni kok sa khe sampradayik hwnjago. Chwng sampradayik ni kok saya. Chwng chini odhikar no se sao, bini odhikar no sengnani bagwi saya. Agartala ni school kaham kaham bondo khaiwi hathai kotor rw phaidi hi chwng saya. Agartala ni school kaham hai khe chini hathai kotor bo rw phaidi. Bono se chwng sao. Tini Agartala ni hospital kaham kaham no bondo khaiwi hathai kotor rw phaidi hi chwng saya. Chini oro bo sak ham bebosta kaham mangnai. O kok si sao. Tini hani bagwi ni, chini bagwi songbidhanni odhikar nango. Tini ADC o kwbangma phatarni borok rok borokni industrial project khainani bagwi phaio. Jaga sa phaio. Solar plant project khainai. Nini tamo swnai rubber no twiwi kaisa oroni bo industries khai phainai. Chwngno jaga sa phaio. Chwng jaga manya, chini thani land rights kwrwi. 95% Tiprasani nok thaini bumung kwrwi. Chwng roi manya, state government bo chwngno roya. Bon pata rojak kha, khata bai simi swijak kha, boi simi rogo. Demarcation khaijak kwrwi. Omo hai khe chwngno land rights royani bagwi baireni gwnang gwnang industrial rok oro phaiwi borokni industrial setup khainani bagwi jaga sa phai khe chwng roi maya. Chini oroni maximum revenue forest ni bosoro 1500 koti rang mago minimum. Tripura ni sorkar, forest department, oroni o bolong, bolongni watwi phaiphuru hinkhe lama gana gini buphang baio. O buphang baimano porjonto borok phalwi rang nago. Forest ni hoite tax nago. O tax namani rang. Omo to forest mane tamo ADC bisi manse. General area o bo jaga forest department ni forest area tong. Kono jaga kwrwi. Chini ADC amchai o mangsi forest. Kintu forest rights no rojaya. 1500 koti taka ni upor bosoro jodi borok tax collection khai hinkhe chini oroni buphang no phalwi, chini oroni buphang phalnai rok no tax nawi borok twlang thango. Twlang thangwi chwngno masa phigo, chwngno tax rwdi hin, forest ni tax rwdi hinwi. Hingke chwng bo jaga ma tongkha, chini ha o tongwi, chwngno ADC rokha, Sixth Schedule rokha. Sixth Schedule romani yagulo bo chwngno omo hai nangmani power rokno rwya. Rubber, jotoni sai tax collection kwbang tabok Tripura o rubber. Ar rubber production 83% ADC area ni production wngo. O 83% ni rubber ni tax mamani kom se kom 2000 koti bosoro. Chwng khoksa maya. Hani bagwi chini bubagra constitutional solution hinwi ma sao. Tini chwng jotono kha kwrak khe, kha baksa khe chini bubagrani twi dulmang bai chini chobano chwng teibo kwrak khe ma tongnai, discipline maintain ma khainai. Chwng o jagao tonglaimani jate bui bai, mane Tipra Mothani borok rok indiscipline omo hai rok hwnjai na twi bono bo chwng ma uansuknai, karon chwng kaisa movement ni ground o tongo. Tini movement ni ground o tongwi indiscipline hai khe bubagrani mwkhangno chwng haya khaimani kwlainai. Hani bagwi teibo kwbangma chini problem tongo. Problem ni upor problem, problem ni upor problem. Chini problem no chwng sasini sawi chwng hopung kha chai no. Tini bubagra boni sak bai thang chaya nungya wngmani chwng nugwi tongo. Phiya ba chwng ma uansuknai teibo Bo twmani bagwi chaya nungya khlaiwi o jagao omo hai khe fight khainani nangkha. Chwng oro joto bujijak, joto sijak, haiphano chini responsibility tongo, kami amchaini lukurokno chwng o jinisno ma buchirwnai. O jinisno sawi ma khwna rwnai. Tini chwng tabokni jorao chwng movement khaiwi chini odhikar no maya hinkhe chwng bomo hai obostha o chini bwsarok. Chini Maharaja bar bar sao, chini period to paiha, chini time to paiha. Nini bwsa busuni bangsi uansukdi, hai hwnwi bar bar chini bubagra sao. Chwng chini bwsa busukni generation no si khai ma khlainai. Tini Agartala o porini thangwi bo. Kami amchaini rang gwnang phano wngthung, Agartala o Udaipur o porinani thangwi bo. Chini Tiprasa rok. Borok nugo, tokthakjakmani nugo, butharjakmani nugo, rape khaijakmani nugo. Kuno justice kwrwi. Tiprasani uporo jodi kuno otyachar oinai khaijak hwnkhe, tabuk si jora o state o kuno justice kwrwi. Tini o justice twmani kwrwi chini ha o tongtwtwi. Chwng tabuk sao chini ha, chini ha, chini ha. Chini ha o si borok chwngno sason khaiwi aswk kwdwk. Omo hai khe tong tongkha. Tai singno ang sakha, buini odhikar no chwng seya, chwngno bo chini odhikar rwdi, omo se chini bubagrani nahormung. Borokni odhikar borok manthung, chini odhikar chwng mani nangnai. Odhikar jotoni bagwi, Bharat borshoni joto nagorikni bagwi soman wngni nangnai. Tini chwng songkhalogwi wng thangkha, songkhalogwi wngwi vote bank kwrwi hwnwi chwngno cheya hai khe. Chini Tiprasa neta jara BJP khainai, CPM khainai, borokno buchini nangnai. Khidi khapani takhuk tei bukhuk song like khidi. Like khidi khapani takhuk tei bukhuk song, like tongkha khe support khainai tongkha khe, please like khidi. Teibo share khaidi, kwbang kwbang share khaidi. Tabuk kwbangma chini choba o phainai rok. Horo baksa tongwi kebo ba haino tongwi tongtwtwi khnalai tongo chini CM. Na borok khaio, na chwngno khaironi rwo. Khnalai tongjak. Na borok khaimao, na chwngno khaironi rwo. Bwswk lachima singsa, bwswk uanama singsa. Chwng chini kokno bo aikor bai swinai, bo porjonto chwngno odhikar rwliya. Simple matter si bo. Chwngno kok banglairwi tongo. Devanagari phu, Bangla phu. Bepha aikor phaima swithwng, nirok swilai sini, nirok salai sini, se hwn nango. Wanjwirok to chini kokborok saya, wanjwirok to chini kokborok suya. Bono porjonto chwngno basa commission ni upor basa commission, basa commission ni upor basa commission khawi chini generation no porinai rokno lama kasowi tongo. Tini chini porinai rok script no twiwi borok porikha fail wngwi thangkha hinkhe swba daiwi ba. Chini generation nosto khai rwkha. Tini chini porinai rok ulo officer wngnai, engineer wngnai, doctor wngnai. Bono si madhyamik 12 rok si kasoi rwani porikolpona. Je porinai aphuruni simi se borokno omo hai khe porikolpona khaiwi lama kasoni. Technical lama twi chwngno hinkhe jekono chini odhikar no rwya wngo. Tini National Highway kotor kotor swnai tongo, State Highway kotor kotor swnao. O swnam phro kwbangma nokthai rok rwgwi najago chini Tiprasa hinkhe maya. Gas pipeline bonai hinwi ayang North Tripura ni simi waisa South jora twlangwi tongo. Chwngno hinkhe hai nangwi chwng jordar andolon ma khainai. Chini bubagra tongsak chwng bahai khe chobano teibo kwthang tonrwui chini songbidhanik odhikar manai omo chwng ready ma tongnai choba khainani bagwi. Ang tei kok kwbang saliya, jotono hor kaham, kaham khe jotono tonglai bainai. Chini movement ni bagwi teibo chwng ready, mentally prepare wngwi ma tonglainai. Aswkno wngthung, bubagra ayuk lokthung, jotono hambai. Belai belai kheno hambai, chini Honorable Chief Executive Member, chini Sir Purna Chandra Jamatia no, chini kwcharo nangkukmani.